noda mai veitauraki tale ena vatavata ni veiqaravi oqo. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai ena mataka nikua. Bula vinaka, bula vinaka mai. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vei kemuni na wekai keimami ni sema tiko mai ena ivolamata, vaka kina ivatavata ni veiqaravi ena Zoom ena mataka nikua. Mai na nomuni veivale, ni tiko beka mai na loma ni vanua, se na veikoro ni cakacaka. So beka e sema tiko mai ena veiyanuyanu ena mataka nikua. So ena qai sarava tiko beka na itakitaki mai na ivatavata ni veiqaravi oqo. Ena veigauna ni mataka ni sa kidavaki tiko ena mataka nikua. Da kidavaki koya na noda Kalou ena mataka nikua. O koya sa tiko oti ena ivatavata ni veiqaravi oqo ka waraki keda tiko ena mataka nikua. Kidavaki Jisu tale ga kei koya na Kalou levu na Yalo Tabu, kei ira na lewe i lomalagi, vakayacori ena mataka saka nikua. Same 81, na Same era dau vulica na Isireli ena veisiga lotulevu vaka oqo. Dou sere vakadomoilevu vua na Kalou, na noda kaukauwa. Dou reki vakadomoilevu vua na Kalou i Jekope. Ka gata na Same ka kauta mai na tibereli kei na api domovinaka kei na soliteri, uvuca na davui ena vula vou, ena gauna sa loku, ena siga ni noda solevu. Same ni vakavinavinaka. Era dau laveta kina nodra vakavinavinaka na Isireli vua na Kalou levu. Noda masu vata ena noda kidavaka tiko na lumuti ni Kalou ena mataka nikua. Qase Vuli Navi, sema tiko mai na bucabuca rawa. Ni sa bula vinaka, ni kalougata, ka me da vakaivotavota vata ena veilumuti ni Kalou ena nona veivakayagataki ena nomuni bula ena mataka saka oqo. Ka domaka, keirau ni lou wale ga na uluda me da qarava na Kalou ena masu. Kemuni saka na neimami Kalou, na Kalou qaqa, na Laione ni yavusa o Juta, na waka i Tevita, na Yalododonu. Sa ka levu na Kalou na vakavinavinaka vei kemuni ena mataka nikua, ena nomuni vakavoutaka tale na nomuni loloma ena dua tale na mataka ni siga vou. Kalou e loma, vinaka vakalevu na nomuni dau yalodina vei keimami. Vinaka vakalevu ni vatavata ni veiqaravi oqo ni vakayadrati keimami kina vakamataka me keimami mai veivakayarayarataki nomuni lumuti ena mataka nikua. Qase ni vuli, ni maroroya na misini Turaga, ni maroroya na nona bula, ni tekivu na nona bula, ni tekivu lomalagi na mataka oqo. Ka me na kunea na nomuni vosa, na nomuni vakavakacegu ena loma i keimami. Vinaka vakalevu nomuni sa dau rogoca ni mai masu. Vinaka vakalevu nomuni veivakalougatataki. Vakataudeitaka ni bula ni vakabauti kemuni ena mataka nikua, ni sogota na icurucuru kece ga ni vu ni ca. Me vakanamata na yalo i keimami vei Jisu duadua ga ena mataka nikua, ka rogoca duadua ga na domomuni. Nanumi ira era sega soti sara ni kalougata vakataki keimami, veivanua era davo tiko kina, davodavo ni tauvimate, veicolacola ni bula era dui sotava ena mataka nikua Turaga, keimami sa masuta na dau ni veivakacegui ni na sikovi ira, ka ra na vakila Turaga na katakata ni ligamuni na vuniwai levu ena mataka oqo. Taunaka vakadua tale vei kemuni na vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua, ni liutaka, ni maroroya Turaga me ka talei e matamuni, ka raici kemuni tiko ga ena veigauna kece ga. Masu saka ena vuku i Jisu Karisito, sa yaco me neimami iVakabula. Vinaka vakalevu, da sa na sureti sara na noda vulagi ka na liutaka tiko na noda veiwasei ena mataka nikua. Vinaka. Dou sa rogoca, e? Ma? Alo. Totoka. Ia, masa. Ia. Matata, matata. Ia. Vinaka mai. Ia vinaka, isa dou sa yadra vinaka tale itokani, vinaka vakalevu na nomudou solia tale tiki ni gauna oqo me rawa ni tou mai veitalanoa, e. Yadra vinaka. Kau kila ni sega ni dau rawarawa na yadra vakamataka. Baleta ni Soti au. Au kila ni sega ni dau rawarawa na yadra vakamataka lailai baleta ni batabata. Vakauasivi ni so na gauna da yadra sivia tale tiko ga mai na so tale na vatavata eda veitalanoa tiko mai kina. Okay, ni rawa ni tou mai sota na mataka nikua, ka levu na vakavinavinaka, tiko na noda vakabauta na Kalou. Ni na tubu tiko kina na veika eda raica, na veika eda kila, e. Da tukuna tiko na iVola Tabu ya. My people will perish, e. Na vuna wale ga era rusa vakayauyau kina ko tamata, simply because of the lack of knowledge. Na lailai ni ka, kevaka sega na raivotu, sega na ni matata na veika ra raica tiko, e. Okay, mataka nikua, keitou sa na biubiu mai na ivola ni Lako Yani, tou ladi sa na dua. Kei bera ya, na vosoti au meu saga mada meu so wase yani qo. Share screen. Okay. Okay. Okay, da tou veitalanoa tiko keitou. Tou voleka me tou lade, okay, tou mai na ivola ni Lako Yani, me tou yaco mai na vanua ni soro, e? Okay, sa tiko qori so na nomu pepa kei na peni? Io. Io. Okay, me rawa ni o vavola. Saka qo, sa qai sagai toka me mai biu vakaoti, baleta na noa yaco mai na bogi. Keitou sa qai veitalanoataki kina na gaunisala e rawa ni caka tale kina na PowerPoint qo. Dua na leqa mai taura tiko na kompiuta qo, sogota tiko kina na vuli. Ena dua na account, au sega ni dolava rawa tale tiko. Okay, tou na ka na cakava ni bera ni o lade mai na ivola ni Vanua ni Soro, vakaraica mada na cava e yaco tiko mai sa na dua. Okay, raica sa biuta toka qori o yau. E caka qori mai na Lako Yani wase 3 tikina 12, e. Na cava dina e mai yaco qo, na cava ra mai cakava? Nodra lako mai qo na loma ni lekutu, e. Baleta sa tiko vei keda. Okay, me ratou sa mai lako ki na vanua yalataki. A donu kece tiko na vakasama. Okay, raica qori, mai na Lako Yani wase 3 tikina 12. A raica? Okay. Sa kaya ko koya, au na tiko vakaidina kei iko. Ia oqo sa kena ivakatakilakila vei iko, niu sa talai iko. Ni ko sa kauti ira tani na tamata mai Ijipita, dou na cava? Na qarava na Kalou. Okay, dou na mai qarava na Kalou. Kena ibalebale. Io, kena ibalebale na ka ra mai cakava o ira qo, qo na ilakolako ni mai sokalou, na mai lotu, e? Okay. O raica tiko mai na vakasama ya, ya na vuna kaya kina na Kalou vei Mosese, lako lai kauti ira mai. Okay? Me mai caka na lotu, me ra mai lotu. Ke kemuni na mai lotu qaravi Kalou, na ulunivanua, na vanua daru veitalanoa kina qo. Okay, ya na vuna kevaka iko na vakaraica tiko mai na ivola qori. E? Ke o na vakaraica tiko na ivola qori mai na, okay. Mai na Lako Yani wase 8, 23, na nodrau lai sasaga tiko rau vei Fero. Iko na raica tiko kina na vosa qo ni takoso tiko mai. Rau kerekere, kerekere, kaya sara mai o Fero vei rau, Lako Yani wase 8, 28. Sa kaya ko Fero, au na laivi kemudou mo dou lako me vakacabo isoro vei Jiova na nomudou Kalou ena lekutu. Ia dou na kakua ga ni lako vakayawa. Drau masulaki. Cava sa cakava ke o Fero, vaka ko yalayala tiko ni Fero qo? Ko sara ni vakatara mo dou lotu. Ia kua ga ni cava? Lako vakayawa. Kua ni lako vakayawa. Io, kua ni taura sara me ka dina na lotu. A raica, e? Setani rawa ni sorovi iko mo lotu. Kua ga ni lako vakayawa. Lako tiko ga na nodrau sasaga, tukuna rau sega, baleta keimami na cabora i ke na ka ko ra vakatabuya o ira. Lako Yani wase 10, tikina 11. Toso na veitalanoa, kaya sara o Fero, me kakua ni vaka koya, mo ni lako ga na tamata bula ka qaravi Jiova. Sa i koya ga drau a kerea, rau vakasavi tani. Raica? Ni lako ga na tamata bula. Gauna qo sa ni rawa ni lako vakayawa. Ni sa lako sara vakayawa ni lai siga tolu bogi tolu ena loma ni lekutu. Ia, gauna qo, mo ni sa lako ga na tamata bula, mo ni qaravi Jiova. E? Ra tiko ga mai o ira nomuni gone lalai. E, keitou sa raica, Kalou sa, na tevoro sa rawa ni solia vei keda meda mai lotu, meda lako mai vakayawa. Ia meda lako ga mai na cava? Da lako ga na qase. Ia, ira gone kua. Lako tiko ga nodrau kerekere o rau. Kece qo na veikerekere ni mai lotu. Lako Yani 10:24. Okay, so ni kerekere wilika mada ya. A sa kacivi Mosese ko Fero, ka kaya, mo ni lako, mo ni qaravi Jiova, me ra tiko ga na nomuni sipi kei na nomuni bulumakau, me ra lako tale ga kei kemuni na nomuni lalai. Ai, te caka qo sa rawa ni vakatarai me ra sa lako tale ga na gone vata kei ira na qase. Ni lako sara vakayawa. Io, cava me sa kua? Na manumanu. Na sipi, manumanu. Vale cava kedrau yaga? Vakacabo isoro. Vakacabo isoro. Koya sara ga na mai vakayagataki ena lotu ko ra lako mai kina qo. Ai, tevoro ni vesuka tale ya. E? Okay, keitou vakaraica tiko ga. Sa qai tukuna o Mosese na vosa qori vei Fero. A neimami manumanu tale ga na lako vata kei keimami, na sega ni vo e dua na ququ ni manumanu. Ni sa i koya me keimami kauta mai kina me qaravi Jiova na neimami Kalou. Ni keimami sa sega ni kila e liu na ka me keimami qaravi Jiova kina. Ia ni keimami sa yaco ki na tikina koya, keimami na qai cava? Kila. Keimami na qai kila. Okay, iko sa ni vakaraica tiko qo iko. Ni se lako tiko mai na wase ni vola isa na dua, e? Sa lako tiko mai kina na veitalanoa ni mai lotu. Okay. Sa qai yaco qori, tukuni vaqo me boro na wase 12, e? Boro na duru ni sogo, na ulu ni katuba. Bogi ni siga ya, ra kana tiko loma ni vale, na kana vata ni lako sivia. Baleta ni lako sivia na mata ni katuba na agilosi i Jiova, raica ga na dra ena mata ni katuba, lako sivia. E? Lako sivia. Sivia. Hover over. Ia. Hover over. Pesha, e? Laga mai o koya, raici ira kana tiko i loma. Hover over. Lako sara koya. Okay. Tou a sa vakaraica tiko mai kina o kedatou. Mai na vanua tou sa qai mai dabe kina o kedatou. Nodra lako mai qo ira, they are delivered from bondage. Era sereki mai na veivakabobulataki. Sereki me ra cici ga vakaveitalia, lewa na vanua ra lako kina? E sega. Sega. Were delivered from bondage into his presence. Ya ko na mai ko tawase rua tiko kina i vola qori. Kena imatai, nodra deliver na matai mai na 1 ki na 18, lako yani. Sereki mai na veivakabobulataki. Ni tekivu na 19, 40 tou a wilika, tou a wilika tiko mai ya, into his presence. Era sereki mai, me ra kau mai. A taura? Sereki mai na veivakabobulataki, me ra kau mai ki na iserau ni Kalou. Ko na veitalanoa tou a cakava tiko mai ya, e? Io. Okay. E cadra sa yaco mo ira va na iserau ni Kalou qori, na ulunivanua. Qori na vosa ko ra mai tukuna ira, keitou raica. Tukuna na Kalou Mosese, lako ni tukuna vei ira na vosa qo. Nodra sausaumi na tamata, ra kaya o ira, tikina e 8, a sa vosa vata na tamata kece ga, ka kaya, a ka kece ga sa kaya ko Jiova, keimami na cava? Cakava. Keimami na cakava. Kena ibalebale na neimami lotu, keimami na cakava kina o keimami na ka kece sara ga e tukuna na Kalou. E? E dina se sega? Sega. Sega. Se qai cabe cake tiko ga o Mosese na ulunivanua, siro mai. Era sa qaravi matakau tale toka kea. E? Sa lai dede toka ga o Mosese, dede, sa nanumi ira sa macala tamata qo, sa qai vakacava keda. Ia da lotu, mai da lotu. Me ra qaravi Kalou. Ia na leqa e tiko. Sa duatani na Kalou era cava? Era qarava. O cei era vakayacana tu kina? Me ra sa vakayacana tiko ya o Jiova. A taura. Donu na kena, na yacana, e cala na kena ivalavala. E? Ia ni sa raica oqo ko Eroni, sa cakava e dua na icabocabo ni soro me tu e matana. A sa kailavaka yani ko Eroni. Ka vaka, sa ia na soqoni levu vei Jiova ena mataka. A ra sa sou ena mataka ka vakacabora na isoro kama, ka kauta mai na imadrali ni veivinakati. A ra sa tiko sobu na tamata me kana ka gunu, ka ra tu cake me ra qito. Okay. Ya na ka ko sa mai yaco tiko qo, siro mo Mosese, raica na ka era cakava, tavula ko koya na vunau ira. E? Okay. Tou vakaraica vata tiko mai koya. Nona tukuna tale tiko ga na Kalou vei ira, okay, ni cakava e dua na vale tabu me noqu, meu tiko na kemuni cava? Maliwa. Okay, tukuna mo koya mai na ulunivanua. Qo. Kaba tu o Mosese na ulunivanua ya. Sa tukuna vei koya na Kalou, lako qori. Ni lai cakava e dua na vale tabu me noqu. Meu tiko na kemuni maliwa. Vei keda sa lako mai na siga ya, tou raica qori, vaka ga e taura na ulunivanua na Kalou qai vadavora. A taura? Okay. O ratou na 70 na qase, e tiko na wase 19 tikina e 12. O ira vosota, ira na Isireli, era tiko sara ira ya. Lako Yani 24, 14, era tiko kina 70 na qase. O Josua ko lai toka koya. A volai toka qori na 24:13. 24:15 ni Lako Yani, sa o Mosese ga vata kei na Kalou. Mai kea tukuna na Kalou, okay, sa rau yawa tiko vua na ulunivanua oqo, e? Okay. E dua na mic beka on tiko qori. Okay. A tukuna Ke sa tukuna vaka o koya, vadavora, e? Vadavora vaka mo toro ga na ulunivanua, vadavora, cakava e dua na vale tabu me noqu, meu tiko kina na kemudou maliwa, o yau meu sa lako sobu yani. Meu sa lai tiko vata kei kemudou. A taura. Okay. Oti ya iko na wilika tiko mai na wase 35, era sa tara na vale tabu, 35 me yacova na 40, me sa curumi kina na vale tabu. Na gauna me sa siro mai kina na Kalou ena duruo, mai solega vakadua tu na vale tabu vata kei na yameyame ni buka ena bogi. Me sa curumi kina na vale tabu oqo. Me sa tukuna na Kalou, au na tiko vata kei kemudou. Mai na ulunivanua ya koya me sa siro sobu mai. Me sa mai tiko vata kei ira na Kalou, ko me ra na tamata me ra mai qaravi koya. Okay. A yaca na Lako Yani 40, vanua keitou mai cava toka kina na mataka nanoa. Sa qai ubia na vale ni veitavaki na o, sa vakasinaita na vale ni Kalou na iserau i Jiova. Okay. Na cava sa qai tarai Joni, cava sa qai yacovi Mosese? A sega ni rawa ni curu i loma o Mosese. Baleta? A solega tiko na o, na o. Na o. Sa vakasinaita na vale ni Kalou na cava? Serau i Jiova. Serau i Jiova. All right. Na iserau i Jiova. Na vuku ni vakasama ya. O Mosese mada ga vakataki koya sa sega ni curu rawa i loma. Mai sogo toka na wase e 40, ni karua na nodra mai toka o ira ena iserau ni Kalou. A taura. Sereki mai na Veivakabobulataki 1 ki na 18. Ra kau mai o ira ki na iserau ni Kalou oqo. Na tikina na wase 19 ki na wase 40. 40. Ra sa mai tu o ira na iserau ni Kalou oqo. Ra mai tu cake tu kina. Okay, iko sa raica na ka ra vakacakava tiko ira, e? Ra sa mai qarava tale na matakau. Sa ra qai tukuna ira oqo o Jiova. Ra qai kana, ra gunu, ra qai qito. Na qito tukuni tiko ya, a sega ni futupolo, Soni. Sega ni dua na matavicicivi, na qito rakavi se qito soka. Na qito ko tukuni tiko qori. Na qito tukuni tiko qori, qori e dua na veivakalialiai. Dredre o ira me ra qai dusia tiko na matakau. Oi, o Jiova sara ga qo. A raica? Vaka ra veivakasesewani, e? Me ra vakalialia tiko. Cakava ira kena dredre. Sa o Jiova sara ga ko na ka bulumakau koula ko sa tu qo. Ko ra cakava ira kena lutu. E ke bale, yali sara tiko ga i kea na vakasama ni vakavakadewa caka nikua. Ni sa tekivu e dua na mata cava? Veicicivi, dua kena polo, e? Okay, ya na gauna da via wilika kina o keda kina iVolatabu noda vakasama. Okay, ya na ka tou sa raica tiko, sa mai sogo kina na ivola ni Lako Yani, sa sega ni curu rawa o Mosese. Ke sa sega ni curu rawa o Mosese, era na qai kila vakacava na ikumukumu tamata oqo na bula e veiganiti kei na Kalou oqo? Okay, raica oqo. Ia ni sa kau cake na o mai dela ni vale ni Kalou, era sa qai cavutu me lako yani ko ira na Isireli. Era sa sega ni torova rawa na cava? Na iserau ni Kalou, me ra toso rawa yani ena bula druka ivalavala ca ko ra tiko voli kina o ira. E? Ia kevaka sa sega ni kau cake na o, era sega ni lako yani, ka yacova na siga sa kau cake kina. Ia, e tukuna vaqo, ni sa tiko na o i Jiova ena dela ni vale ni Kalou ena siga, ka sa tiko kina na bukawaqa ena bogi ena matadra kece ga na Isireli ena nodra ilakolako kece ga. Lakolako kece ga. Koya ko ra sa qai domodomobula tiko kina o ira. Sa ra sega ni tosova rawa o ira na vale. O Mosese kevaka sa na sega ni curu rawa yani, sa na sega ni vosa mai vua na Kalou, era sa na sega ni kila o ira na bula e veiganiti kei na ilakolako oqo, e baleta na mate. E vakaraitaka na dredre ko tiko vei ira. Qori na ka tou sa qai raica tiko kina tu. Kevaka era sa sega ni lako rawa yani, raica na wase 40 tikina 37. Sa raica? Era sa sega ni lako yani. Okay, sa dredre. Kena ibalebale, sa na sega ni rawa tale ga na ka yaco i sana qo, Lako Yani wase 19 tikina e 4. Tukuna na Kalou vei ira, dou raica na noqu kau cakavi ira kai Ijipita, kei na noqu kauti kemudou mai vei cei? Mai vei au. Na Kalou sa kauti ira mai vua ki na kena iserau. Ia oqo, o ira na tamata me ra lako mai na kena iserau, ra sa sega ni cava? Sa sega ni la. Ira sa sega ni toso rawa mai. Iko sa raica? Kei na noqu kauti kemudou mai vei au. Na Kalou sereki ira veivakabobulataki. Me yacova na wase 18, 19 ki na 40, me kauti ira mai o koya ki vua. Ia ni qai mai yaco oqo me sa tara na vale, me sa tiko o koya na kedra maliwa. O ira tamata ra sa sega ni cava? Ira sa sega ni toso rawa mai. Sega ni torovi koya rawa. Era sa sega ni torovi koya rawa. Okay, era sa na sega ni torovi koya rawa. Kena ibalebale sa na yaco e dua na leqa ni tukuna na Kalou, kauti kemudou mai vei au. Ko ira tamata ko tukuna koya ni ra kau mai qo vua, ira sa yawaki koya tu qo. A taura. E nodra mai bula na kena iserau, ira sa yawaki koya, ra sa sega ni toso rawa mai. Kena ibalebale, tukuna na Kalou, kauti kemudou mai vei au. Io, ira tamata ra sa sega ni torovi koya rawa. Ena vuku ni vakasama ya, tou sa raica tiko kina vakanananu. Sa macala tiko dua kina 18 lako yani, sereki na veivakabulabulataki. 19 kina 40, era sa mai tu cake o ira ena iserau ni Kalou oqo. Ni sa dua na leqa sa yacovi ira tiko. Dua na ka era sega ni kila tiko o ira. Era sega tiko ni kila o ira na bula e veiganiti, e bulataki ena iserau ni Kalou oqo. A taura. Na bula ena iserau ni Kalou. Na cava na bula e veiganiti ni o tu cake ena mata ni Kalou? Iko sa mai tu cake mata. Ya sara ga na veitalanoa ena caka oqo ena vunau ni soro. Au lesuva, sereki na veivakabobulataki me ra mai qaravi koya. Okay. Sa ra sereki na veivakabobulataki, wase 1 ki na wase 18 ni Lako Yani. 19 ki na 40, era sa yaco mai o ira ki na iserau ni Kalou oqo. E gauna mai sogo kina na Lako Yani, e laurai ni ra sa sega ni torova rawa o ira na iserau ni Kalou oqo. Baleta na nodra bula ivalavala ca, ni sega ni veiganiti na nodra bula kei na bula e namaki ena iserau ni Kalou. Sa qai tu na Kalou ena vale tabu, o ira sa qai yawaki koya tu. Ia, baleta ni Kalou dau loloma, e? Kalou yalololoma, e vaka tukuna mai na Lako Yani 34:6, 7 lako mai ya. Keitou sa tara tiko mai ya, e? Kacivaka o Jiova ni o koya sa Kalou dau yalololoma, dau vosavoso, e? A taura, sega ni dau cudruvaka na ivalavala ca. Okay. Iko sa raica baleta ni Kalou yalololoma o koya. Ka ga sa qai cakava o koya, ko sa qai vakarautaka na sala me ra cava? Torovi koya rawa kina. Alright, me ra torovi koya rawa kina na tamata. Baleta ni sa ra sega ni torovi koya yani na tamata ena vuku ni serau tiko ya, baleta ga ni tamata ivalavala ca. Na levu ni ca sa tu vei ira, sa sega ni torova rawa yani na Kalou, koya sa tukuna oti o koya, au kauti kemuni mai vei au. Mosese sa sega ni curuma rawa. Baleta kevaka sa tu o koya na kedra maliwa, ra sega ni toro rawa yani na tamata, ena caka vakacava na veiqaravi oqo? Kevaka sa na sega ni vakayacori na veiqaravi, e dua ga na leqa kina. O cei na leqa? Ena leqa ga na tamata. Tamata. Okay, na vuku ni vakasama ya tou sa qai raica toka qori, sa qai vakarautaka na sala me ra torovi koya rawa kina. Okay, ya na vuna. O raica ni dola na Vunau ni Soro wase 1 tikina e 1. A sa kacivi Mosese ko Jiova, ka vosa vua mai na vale ni veitavaki. A sega ni curu rawa o Mosese. A toro tiko, e? Dodonu, iko tou na vakawilika mai na Lako Yani, tukuna vaqo o koya. Mo Mosese me na curu yani, me rau qai dau lai veitalanoa mai na loma ni vale ni veitavaki. Na tu cake tiko ni sana qo o Mosese, na Kalou na tiko mai na dela ni cabocabo ni bulubulu, kedrau maliwa na jerupi. Ya na vanua ena vosa mai kina o koya vei Mosese. E yaco ya se sega? Sega. Sa sega ni yaco. Na Kalou sa mai wawa ena dela ni na kedrau tadru na jerupi ya, na dela ni cabocabo ni bulubulu, ena kato ni veiyalayalati mai na loqi tabu sara. Mosese me curu yani na vale ni veitavaki mai sana qo, donuya na latilati na vosa mai vua na Kalou mai sana. Ia o raica toka na vakasama qo, sa sega ni yaco ya. Mosese tu sara tu ga i tuba. Ena vuku ni Kalou yalololoma kei na nona nanumi ira na tamata era sa mai tiko na kena iserau. O ira, alo, vosoti au, dua na mic e on tiko qori, dua e vuvu, lesu tale tiko na rorogo. So. Okay, raica mada nomu mic, kerekere. Okay. Naka. Au sa na raica kina ya, na ka wale ga mo vakaraica tiko na nomu wili vola, na ivola ni Vunau ni Soro, mo sa raica wale tiko ga na isema qo. Okay. Sa qai kaci na Kalou mai vei Mosese mai na loma ni vale ni veitavaki. Sa qai kacivi koya i tuba. Ko na kacivi koya i tuba, ko tou sa raica toka na Vunau ni Soro 1:1. Iko raica sogo na ivola i Lako Yani? Mosese tu i vei? Ko tu i tuba. Tuba. Ko sega ni curu rawa. Sogo tu na ivola, Mosese tu i tuba, sega ni curu rawa. Sega ni curu baleta ni taravi koya mai na Kalou, sega. Sa vakilai na nodra bula ivalavala ca na tamata. Sa sega ni curuma rawa koya na vale ya. Sa sinai tu ena iserau ni Kalou. Sa raica na Kalou ni ra sa na sega ni torovi koya na nona tamata. Kena ibalebale, Sa ra vakila na tamata na nodra bula druka ena serau ni Kalou oqo. Ka ga sa qai cakava na Kalou ena nona yalololoma, vakarautaka o koya na gaunisala me ra torovi koya kina. Gaunisala ya me solia o koya vei Mosese, na Mosese ko sa sigi curu rawa tiko yani qo. Sogo na ivola, Mosese tu i tuba, sa sigi curu rawa. Dola na ivola i vunau ni soro, na Kalou sa kaci tu ga mai loma ni vale. E na Kalou sa baci lako, e? Basuka tale mai na ilati koya e dodonu me dau lati keda. Sa kacivaka mai o koya i tuba na lomana. Ko na kaci sara ga lako mai qori. Ko na vu ni kena volai na ivunau ni soro. Na ivunau ni soro me rawa ni ra kila na tamata na bula e veiganiti ni ra mai tu cake tiko ena iserau ni Kalou. Na Kalou cava? Kalou savasava. Na Kalou savasava. Okay? Okay. Baleta ni Kalou savasava, na ka kece na nona area, na buturara e wavoliti koya, e savasava, e holy, me vaka ga ni holy na Kalou qo. Baleta ni holy God, e Kalou savasava, na bula tale ga e dodonu me cava? Me savasava. Me savasava. Ya na vuna iko na vakaraica tiko kina veitalanoa qo. Na nodra loloma me savasava. E? Nodra veimaliwai vakataki ira tale na wekadra me savasava. Na lewa e cava? E savasava. Na yalo e savasava. Okay, baleta ni savasava, e holy na ka kece, e wavolita na Kalou holy qo. Vakacava o ira na Isireli, ko ra lai kauta tiko mai qo na kena iserau, era holy se sega? Sega. Era sega tu ni ra holy. Era sega ni savasava tu ira. Ia baleta ni Kalou loloma, ka kece e wavoliti koya e savasava, e holy. O ira na tamata ko lai kauti ira mai qo o koya me ra yaco mai na kena iserau, e laurai sara tu ga na nodra levu ni nodra unholy, na nodra tawa savasava. Ena vuku ni vakasama ya, sa qai tuvana yani na Kalou na veitarataravi ni veika me vakarautaki kina na ikumukumu tamata qo me rawa ni ra savasava, ni ra mai tu cake qo, me ra bulataka e dua na bula ena iserau ni Kalou savasava. Sa i koya sara tu ga na ka via cakava na vunau ni soro. Dou via taroga dua na taro? A taura? Lako yani. Karua ni wasewase, nodra sa yaco mai o ira ki na iserau ni cava? Ni Kalou. Ni Kalou. Okay, sogo na ivola ni Lako Yani, sogo tu vata kei nodra bula, bula druka, era sa sigi torova rawa na Kalou. Baleta ni ra sega ni via raica o ira, sigi tiko vei ira na bula e veiganiti me ra mai tu cake kina o ira ena iserau ni Kalou. Na bula me bulataki ena iserau ni Kalou, ko ra sa kau mai qo ki na kena iserau. Ya na vuna e volai kina na ivola ni vunau ni soro, e kacivaka na Kalou mai loma na ka me caka. Rogoca qori, kacivaki toka ga ena dua ga na gauna qori. Era se rogo tu ga, era sa kacivaka tu mai. Vaka ga na vosa tu mai na cava? Na ulunivanua. A raica kena vakatautauvata? Nona vosataka o koya na ivunau ko e volai qori na wase 20 ni Lako Yani. Koya kacivaka tu ga na ulunivanua. Ra cava tu na tamata ira? Ra rogoca tu ira. Ra rogoca tu na tamata. Ia qo ni sa mai tara na vale tabu, me vaka e vakadavori mai na ulunivanua, na vanua rau dau sota kina kei Mosese. Matai ni kena wasewase qo, e kaci tu ga mai na Kalou mai loma, ra sa rogoca kece tu na tamata. Tamata. Na ka sa kacivaka tu mai o koya vei Mosese. Vaka sara ga na ka yaco ga na ulunivanua, na kacivaka mai o koya na ivunau e 10. Na matai ni gauna ni se bera li kauta mai o Mosese na vata. Okay. Na vakasama ya. Okay. A raica, au sa biuta tu qori na veiwasewase ni vola. Sa raica? Ia. Okay, wase 1 ki na wase 7, wase 8 ki na wase 10, wase 11 ki na wase 15, wase 16 ki na 17, dua na block ya. Oti ya tou cabe cake tale. O sota. Dua na ka e curu cala tu qori. Okay, ia. Qori beka, dua na sala qori. All right. Vosota, vosota. Okay. Okay, biuta volavola i keri, baleta qori vanua sara ga na yaco kina tou slide na mataka qo, e? Au sa bera, au yadra tale, bera tale mataka lailai. All right. Iko sa raica, qori vaka e dua na design lako tu qori. A raica? Okay, tovolea mo droinitaka dua na ka vaqo va nomu ivola, toka qori vei iko. Okay, iko biuta sara qo na ritual, mai na wase 1 kei na wase 7. Wase 23 ki na 25, vola tale ga kina na ritual. Okay. Okay, siro mo iko. Mai na wase 8 ki na wase 10, qori na gauna ratou vakatabui kina na matabete. O Eroni vata kei iratou na luvena, e? vata kei na vale eratou na veiqaravi kina. Okay. Wase 11 kei na wase 15. A tiko kina? Io. Okay, cava na wase, wase 11 kei na wase 15? Qori e dua na cava? A veivakasavasavataki. Okay. Na valavala ni sokalou, valavala ni soqoni, e, na soqoni. E lima, ke ko na raica tiko mai na wase 7, okay, lako sobu mada mai va, lako sobu mada mai. Wase 11 kei na wase 15, na bula na veivakasavasavataki. Okay. Savasava vakayago. E? Savasava vakayago. Okay, lako mai na wase 16 kei na wase 17, iko na raica tiko kina. E vakamacalataki keri ko wase, ko e bola rua, na rua na iwasewase qo. Na Siga Tabu ni veibuluti. Okay, na gauna mai mate kina e dua na lami, vata kei Asesela me cola qo, me vakatalai koya e veikau, na mea. Oti ga, iko na raica, sa mai cabe cake tale vakamalua. Keitou siro tiko mai qori, wase 1 kei na wase 7, 8 ki na 10, 11, 15. E yaco mai na 16, 17, vaka me sa mai buturara tautauvata, tou sa cabe tale sa na dua. 18 ki na 20, vosa tale baleta na veivakasavasavataki. The purification process qo. A taura. Okay, vola tiko mada ga vakamatei lelevu, au na qai lesu vakamalua. Oti a lako na 21 kei na 22, iko kevaka o raica na nomu iVola Tabu. E lesu tale tiko ki na veiqaravi vakamatabete. Okay, oti a iko na qai lako cake tale ena 23 ki na 25. Na lesu tale ki na rituals, na ivakarau ni sokalou. Koya iko na raica tiko na 23, koya eratou curu tiko mai kina na so levu e vitu, na dau kaya tiko e so, na Siga Tabu e vitu, e? A taura? Io. Eratou curu tale mai kea. Oti a 20 ka, oi lei. 26 kei na 27, vosota sa 27, 27. 26 kei na 27. Sa qai vakayacori tale kina e dua na veiyalayalati, e dua na covenant. Okay. Au suka lesu tale mai muri. Okay, iko sa raica na rituals tu qori? Qori kena imatai. Wase 1 kei na wase 7. Koya qori na lima na vakacabo isoro. Okay. Na lima na vakacabo isoro qori, ratou wase tu. Ko ni qai vola na ivola ni soro, vola na 1 to 7, sa matata tiko mai. Io, sa matata tiko qori, matata tiko qori baleta ni qo sa tiko na ivola, e? All right. Okay, mai na wase 1 kei na wase 7, iko na raica kina e lima na vakacabo isoro e tukuni kina. Io. Okay, ratou na lima na vakacabo isoro qori, ratou wase varua. E rua ga na kena iwasewase. Mai na wase 1 kei na wase 2, rau qori kei na wase 3. Okay, wase 2 vata kei na wase 3. E, wase 2, cavuti tiko kina imadrali laukana. Kei na vavalagi, so vei kemudou vakavola tabu vavalagi, cavuta tiko na grain offering. Kena ikarua, na peace offering, se fellowship offering, vakayagataka so na iVola Tabu vavalagi, na isoro ni nodra vakavinavinaka, na veivinakati, e? Okay, o rau na rua qori, o rau toso vata dua na yasana. Wase 2 kei na wase 1, 2, 3 ya. Rau toso vata dua na yasana. O rau kena inaki, me vaqo, qori na vakacabo isoro ni vakavinavinaka. Sa taura? Iko sa raica na noda dau masu, na noda dau masu tiko nikua, keda dau tekivu vua na cava? Address taki koya na Kalou, sa qai da cava? Da vakavinavinaka. Okay, vakavinavinaka, sa qai caka na cava? Vatutusa. Okay, na vatutusa. Iko na raica qori, qori na iyaloyalo ni vale tabu, iko raica tiko qori. Matai ni rua rau ya, me vaka me tukuna na tamata, kere veivosoti, ke vakavinavinaka na Kalou, vakavinavinaka. Qori, ni ra sa na mai kania na vuata ni vanua, qo na nodra ka ni vakavinavinaka na tamata. Thank you. Thank you, thank you. Tukuna ira, vinaka vakalevu na Kalou, vinaka vakalevu. Okay, ke mani yaco me ra vakacalakataka na bula ena iserau ni Kalou qo. Nanuma qori vakarau ni sokalou na rituals qori. Kevaka era vakacalakataka na bula ena iserau ni Kalou qori, sa qai lako mai kina o ratou na tolu na vakacabo isoro ko ratou tiko ya. Na tolu na vakacabo isoro qori. Kena imatai o Sorokama. Vosota, Sorokama lako tu mai na wase e 1, e? Wase e 2, wase e 3, qai lako mai kina o rau na rua ya. Okay, liutaki iratou mai na iSorokama. ISorokama koya e wili vei iratou na tolu na isoro ni vakatutusa. Na kere veivosoti. Mai tukuna na tamata, I'm sorry. Ke au kerekere me vosoti. Okay, ke bale iko na wase e 2 tu na rituals qori. Dua na wasewase era lako kina na isoro ni vakavinavinaka. Ya na isoro ni madrai laukana. Okay. Vata kei na peace offering. Ra veivinakati. Sa qai lako mai na o ratou na tolu isa na dua, lako tu mai kina o iSorokama. Okay. Okay, na vata kei na sin. Vata kei na guilt. A taura. Na isoro ni valavala ca. Vata kei na isoro ni veivalavala ca ko sega ni dau nakiti. A taura. Cava kena duidui qo? Ko na iSorokama. Ko qori tou cabori veisiga, baleti ira taucoko. Oti ya sa qai tiko yani ko na isoro ni valavala ca. Na isoro ni valavala ca. Qo, na isoro ni cala, ni lecai ka. Iko vakawilika sobu, vakawilika sobu. Wase 4, e? Wase 6, wase 6, mai na wase 1 ni lai Vunau ni Soro, ki na wase 6, tikina e 8 me yacova na 13, iko na raica tiko kina, e volai tiko kina na iSorokama. Okay, ni o lako mai na wase 4, 1 ki na 5, vata kei, me yacova sa, vosota meu lesu. Na Vunau ni Soro wase 4, tikina e 1, me yacova sara na wase 5, tikina e 13, e volai tiko kina na isoro ko e vakacalaka, ko na isoro ni valavala ca sega ni bokoci rawa. Nakiti. Sega ni nakiti. Ni lecai ka, lecai ka, sega ni kila o koya. A taura, na isoro ni valavala ca, koya sega ni kila. E sega sara tu ga ni kila, e lecai ka tu kina o koya. Cakava e dua na ka, ko qai sega ni kila o koya ni cala, e sega ni bera ni dua e tukuna vua. E tiko na kena isoro, koya ya. Isoro ni valavala ca sa lako mai cake, iSorokama. Oti ya, okay, koya qori, ni valavala ca, ni lecai ka. E sega ni kila tu na tamata, sa cala na ka e cakava. Okay, qori karua ni wasewase, ko na kere cava, kere veivosoti, e? Sorokama, soro ni valavala ca sega, ko ni lecai ka. Sa qai lako mai na kena ikatolu. Na isoro ni valavala ca, ko e vakacalakataki. Iko sa kila tiko ni cala. O qai sega ni cava? O sega ni nakita. Okay? O sega ni nakita na ka ya. O werewere tiko ga, qai vuka nomu isele. Cadruti mai na isele ya, sisi mai ligamu. Qai coba vei koya tu isa na dua, mate vakadua. Okay, a na ivalavala ca, ko e vakacalaka. O sega ni o na nakita, o sega ni o sa navuca rawa toka e lomamu, vakadeitaka mo cakava. Koya qori, dua na kena isoro. Okay? Me lako tiko mai na wase 5, tikina e 14, me yacova na wase 6, tikina e 7. Sa taura rawa ya? Qo, ira kece qori na bula veiganiti vata kei na iserau ni Kalou qo. Ni mai tara tiko o koya na ka ni vakacabo isoro. Wase vica? Wase 5. Okay, e wase vica tu? E vica na vunau ni, okay, vica na vunau ni vakacabo isoro, wase 2. A taura? Okay, tou sa na veiraici mada. Okay, koya wase 2. Matai ni kena iwasewase? Madrai laukana, peace offering. Okay. Rau dua na yasana. Cava na kena inaki o rau? Thanksgiving. Thanksgiving. Vakavinavinaka o rau. Vakavinavinaka. Me vaka me ra sa vakarautaki ira tiko yani na nodra veikania na vuata ni vanua. Ko e vakalougatataki ira kina na Kalou. Era sa na yaco i kea. Okay. A donu. Karua ni wasewase tiko kina e tolu. Ratou qo na vakacabo isoro. Ko e liutaki iratou o Sorokama. Qo mate tara na ivalavala ca. Sorokama, soro ni valavala ca ya. Oti ya sa qai tiko kina karua. Na ivalavala ca. Ko e vakayacori na dela ni lecai ka. Au sega ni kila, I don't know. Koya ko dau tukuni tiko kina ni vakacabori na isoro ni valavala ca, sa sega ni nakiti. Sega, va sega ni nakiti ko kena ikarua. Ko qo na sin of ignorance, e? Lecaika. Sa ke kena ikatolu, na ivalavala ca, ko e vakacalakataki. A taura? Dua vakacalakataki, baleta sara kena ikarua ko e cava? Lecaika, dela ni nomu sega ni kila. E yaco na kena, ko na kena imatai vei iratou, ko liutaki iratou, na ivalavala ca, na isoro ni valavala, soro kama. Soro kama. A taura? Na isoro kama. Me tukuna kina na tamata, au kerea meu vosoti, I'm sorry. Ke ko raica e fair na Kalou ke, e? A taura, e fair o koya. Valavala ca sa tarai keda rawa tu ga, keda sa valavala ca, lako kina isoro kama. Ia, dua na ivalavala ca, sega ni dodonu mo cola, baleta ke ko sega ni kila, sega ni dua e tukuna vei iko. O kau mai na mataveilewai tukuna ke, au sega sara ga ni kila. Oi, ia, oi, sega sara ni dua bau tukuna tu vei au, au nanuma sara ga ni donu. E na lecaika. E dua tale, ko iko sega ni nakita. Iko sa kila ni cala, koya qo, ko qai vakatokai tiko ya na guilt, e? Iko sa kila tiko. Ia, na nomu caka vakayacora, iko sega ni nakita. Ko tukuna tiko ya, dua kena ivakaraitaki ya, drau na werewere tiko ga, vuka nomu isele. Se dua kaba tiko na ikabakaba, drau qito mai ra, drau le rua, drau qai cumuta na cava? Na ikabakaba. Lutu mai o koya i cake, tavulaki ira. Mate vakadua. Na isoro ni nomudrau ivalavala ca, na ivalavala ca drau a sega ni nakita. It is not premeditated. A taura? Sa kila tiko o Save qo, nomudou lewe ni vaqaqai. E? So na tukuna so na tamata, au sega sara ga ni kila ni dua na tiki ni lawa ya. E? Au sega sara ga ni kila ni dua na lawa e tabu kina, ia nikua mo kila tiko. A cava e turaga ni lewa, sa qai via kila turaga ni lewa. Was it premeditated? O sa nakita rawa tiko yani o qai lai cakava? Se iko se, au sega ni kila, e vakacalaka, e ceba na motoka. E? E mate ga koya ni ceba na motoka, au draivataka tiko. So can that be considered as murder? Sega. Murder ga kevaka iko sa kila tiko mai, o qai makataki koya, gauna qo dau tereni tiko koya gaunisala. Au qai lako ga mai kea qai nakita me ceba na motoka. E a cava? E a nakita. E a nakita. A sa nakita ya. So, lecaika, ra sega tu ni kila. All right. Iko sa na vakaraica, e a mai na ritual. Okay, ni ko lako mai na wase 8 kei na wase 10, na nodratou vakatabui o Eroni vata kei iratou na cava? Na luvena. Me ratou matabete, me ratou veiqaravi o ratou ena vale tabu sara ga, ko ra sa sega ni cava? Ko ra sa sega ni curuma rawa tiko qori. Okay, ratou mai vakatabui kina o ratou. Okay, ni o qai lako mai na wasewase tarava. Wase vica? 11 ki na tinika? 11 ki na 15. All right. Koya qori na bula savasava vakayago. A taura? Iko vakasamataka dua na noda tiki ni vola, dua na noda wase ni vola qori, dau via meni sara tu ga kina eratou na dauvunau vata kei ira dau caka vuli Vola Tabu. Na cava? Mai na vunau ni soro. Koya e curu tiko i loma qori. Kakana. Kakana. Dou sa tukuna mai ya, wase vica? 11. Na wase 11. Wase 11. 11. Qo na ka me laukana. Okay, a tiki tiko ni purification process, na bula ni veivakasavasavataki vakayago, ni o mai tu cake ena iserau ni Kalou, ko iko mo mai tu cake qo e matana. Nanuma tiko, era sega tiko ni kila na bula veiganiti. Kena ibalebale, nodra tu mai Ijipita, kana vakacava? Vakaveitalia. Kana vakaveitalia. Ia ni ra yaco mai na iserau ni Kalou qo, me ra mai, na Kalou ko na bula veiganiti kei na iserau ni Kalou ko ra sa kau mai qo ira me ra mai tu cake matana. Qo na veivakasavasavataki vakayago. Okay. Kevaka e bini cake tiko ga na nomu cala, bini cake tiko na loma ni yabaki, bini, sa na qai kau soti vei qo. Cabo na isoro kama, caka tiko ratou qo. E a na vuna i loma mai bolai rau kina na cava? Na siga ni vei, siga ni veibuluti. Siga ni veibuluti. Wase 16 qori kei na 17. Ko iko sa vola toka qori. A donu? Sa mai cabori kina na isoro vata kei na dua me colata na isoro taucoko. Na ivalavala ca. Sa qai cemuri vei o koya? A qai cemuri vei kau. Kau. Okay. Oti ga iko raica sa keitou sa mai cabe cake tale. Nodatou qai cabe cake qo, rau sa veidonui vata kei na purification sa na qo na veivakasavasavataki. A taura mai na 11 ki na 15. Rau sa mai veidonui vata kei na 18 ki na 20. Veivakasavasavataki vakayago. veivakasavasavataki vakayalo. Koya qori, koya sa sega ni tara na ka vakayago, sa cici mai vei? E lako mai loma. Okay, iko raica, nikua so dau kaya tiko ga vaqo, sega, yalo ga me tu dodonu. E? E sega ni o raica na ivola ni ka tukuna na Kalou. E tara mai, tara na ka vakayalo, ia ni a liu mai sara qo na ka vakacava? Ka vakayalo. Na vuna ni ko dau raica na iVola Tabu, tukuna na Kalou. Ni o dou sa toro mai vei au, dou kakua ni tara na ka sa sega ni savasava. Au na qai vakabauti kemudou. Na ka sega ni savasava, yani matai ni wasewase ni purification qori. Ni veivakasavasavataki tiko sara dua. Qarauna ka kania, qarauna ka gunuva. A raica? Tarai na bula vakacava? Na bula vakayago. Okay, raica na principle qori. Qori e sega ni ka vou. Vosota keu takosotaki kedatou mada ga dua na yasana, e? Au na saga ke dua na gauna meu taura vei kedatou na process ni ka e cakava na Kalou. Liu vakayago, qai dau vakacava? Qai vakayalo. Yalo. Okay. Kevaka au na kila, kevaka au na wilika mada ni vatolo isi. Okay, iko na lako. Levu tu na kena ivakaraitaki. Dua na matai ni, era sinai tu qori loma ni Vola Tabu. Dua na ivakatakilakila ni nona lako mai o Atama sa liu vata kei Atama sa muri. A taura? Io. O Atama sa taumada e tukuni tamata vakayago. E Atama sa muri, koya e caka me yalo sa vu ni bula. Bula. O koya e liu mai, e toka ga vakalailai, koya e rairai. Oti ya na qai muri mai na ka vakayalo, koya e tudei ka tawamudu. Okay, raica e dua qo. Qo na matai ni Korinica wase 3, tikina e 1. Ia ko i au, au sega ni vosa rawa vei kemudou na veiwekani me vaka vei ira era sa vakayalo. A raica na rua na purification vakasavasavataki qori. Dua vakayago, na ka iko kania, na ka iko gunuva. A taura? Okay. Io. Kena ikarua ni veivakasavasavataki qori e ka vakayalo, koya e lako i loma. Rogoca qo, a qai tukuna o Paula i ke, au sega ni vosa vei kemudou me vaka na tamata vakayago, sa na dua. Tamata vakayalo, vosota. Qai tukuna vaqo o koya, me vaka ga vei ira sa vakayago. Me vaka vei ira era sa gone lailai ena nodra tu vata kei Karisito. Sa laurai ga na nona bula dua na gone, bula vakayago. Sa qai tukuni vaqo, ena mataka lailai ko sa laurai tiko vei koya na bula vakayalo, e vaka sara ga ya. A gone vakalailai ga leva, bula vakayago. Ena bula vakayalo tale ga, so gauna kevaka iko gone tiko na nomu bula vakayalo, laurai ga vaqo leva. Na gone vei keda i vale nikua dau qara na ka e nona ga. Rau tiko qo rua na makubuqu. Okay? O koya qase vei rau, yabaki 2. Koya sa dau levu na gone, qati koya gone toka. Mataka lailai nanoa, toka i ke, sa bici tacina toka koya. E ketena, e dua na ka saga mo tacina. Sa saga toka koya toka vei rau me nona ga. Ka na bula ni gone. Ia na noda bula vakayalo, ni o raica mai na bula ya, lako mai na bula vakayalo. Tamata e gone lailai na nona bula vata kei Karisito, loma ni soqosoqo lotu. O koya na veisaga na ka me donu ga vua, me yaco ga na lomana. Kevaka da bose, laveliga, sega ni vakabau na lomana, levu koya, dau vakaitavi kina kemudou ko yau. Cava tukuna ya? Yago na gone. Na gone dau rawarawa na dau kopitaka na ivukivuki tale e dua. Nodra iseruseru vaqo, nodra isulusulu. E? Fashion. Raica ga vaqo ka fashion a ka ikutsukutsu ni ulu cava soti me itara. Bula ni cava ya? A gone. Ena bula vakayalo, so tale na gone tiko, era cakacaka tiko ga na kopi wavoki. Na gone, da caka tiko dua na ka bibi, da veivosaki tiko dua na bose bibi, cava ra cakava tiko na gone lailai? Na qito tiko ga. Ka masamasa. Veiciciyaki. Noda bula vakayalo, tukuna o koya, vaka sara ga na gone lailai ya. Gone lailai nodra bula vata kei Karisito. Lako sara qo. O na raici koya ni caka tiko na veitalanoa bibi, dua na ka bibi e caka, koya na toro tiko ga vaka ni qito. Okay, na ibalebale koya lako tiko. Io, tokoni tara sara ni ya. Tou, na vakasama tou raica qo, sa tukuna o koya, na ikarua ni veivakasavasavataki qo. Mai vei? I loma. Na yalo, vakasavasavataki na yalo. A na vuna iko na lako mai ki loma ni Vola Tabu, iko na wiliwili tiko mai, lako mai dratou ivola na parofita. E levu na gauna e tukuna o koya tara na yalo. Au na kauta tani vei kemudou na yalo cava? Vatu. Vatu. Ka solia vei kemudou na yalo. Yalo vakalewe. Vakalewe, na yalo vou, baleta na mai vola kina o koya na ivunau. Tukuna o koya, au na caka, au sa na sega ni vaka na ivunau au a cakava vata kei ira na qase. Ena sega ni tubera kina na ligadra. Noqu kauti ira tani mai Ijipita. Qo, tukuna vaqo o koya, koya qo, au sa na vola na noqu ivunau, tu ga na tale ga i lomamudou. Okay? Ke iko mai raica ke, sa vakayalo. Okay, lako cake tale. E cava sa na donuya qori? E caka dua na symmetrical design, tou sa vakaraica tiko. Lesu tale mai kina cava? Priesthood. Veiqaravi vakamatabete. Na veiqaravi vakamatabete. Kena imatai, nodratou tawasei o ratou na matavuvale cava, kei na ka me caka vei iratou, na veilumuti ko e caka e taudaku. Na ikarua ni wasewase ni vei iratou na matabete toka qori, ko sa na raica. na qualification, na bula veiganiti vata kei na dua me qai rawa me vakatokai o koya me matabete. A taura? Ya na vuna ratou mate kina na luve i cei? Rau mate kina na luve i Eroni. Eroni. Rau lai cabora e dua na buka, e tukuni vaqo e buka waqa tani. E cala. Dou via taroga dua na taro? Taro mai, au sa sigi koqo, au sa sigi biuta na slide, e? Sa bera, baleta ni dua na leqa e cova tiko noqu laptop, mataka nikua me na lai laurai mada. Sa na ka kece au PowerPoint vakacakava tu qo, sa loka tani tu dua na vanua qo. Sa sigi dola rawa tu. Okay. Dou sa toro tiko ya? Dou via lesuva? Dou vinakata meu lesuva? Set. Set tiko. All right. Okay, iko sa na mai raica qori, sa tou cabe cake tale qo, koya qori ko a ka tiko mai na siga, e dua na ka, e dua na design. It is a symmetrical design. Viavia vaka tu na chiasm. Chiasm, kila, vei kemuni na vakamuri, a vosa mai kina vale talatala Lepani, mataka lailai. Okay? Okay, tou sa cabe cake tale. Sa oti qori na qualification ni matabete, rau sa veidonui vata kei na matabete ko tou a raica i sa na dua. Okay. A cava sa na qai yacova yani? Iko sa na qai lako yani na wase 23 ki na 25. Okay, na cava e tiko na wase 23 kei na 25? Ko e cavuti tiko kina na vitu na cava? Vitu na siga tabu. Vitu na siga ni vakacecegu. Vitu na siga ni vakacecegu se vitu na solevu, e? Na taura? Na vitu na solevu. Eda na vitu na solevu qori, rau sa lai veidonui tale tiko vata kei na lima na cava? Vakacabo i? Lima na vakacabo isoro. Lima na vakacabo isoro. Ritual sa na qo, ritual sa na qo. Priesthood qo, priesthood ya. Purification me caka sa na qo, purification sa na qo. Loma bolei iratou na cava? Na Day of Atonement, Siga Tabu ni Veibuluti. Siga Tabu ni Veibuluti. Okay, ni ko na caka mai cake na purification i cake, ko na raica kina. Tekivu mai o koya va na cava? Kana vata ni lako sivia. Ni lako sivia. E a mai na taudaku ni nodra. Okay, kana vata ni lako sivia. Cava tale? Sevu ni sila. Cava tale? Pentecost. Pentecost, ko na sevu ni, na cava qori, na solevu ni veiwiki, e? Na uvu davui. A taura. Lako mai kina o taba ni kau. Na Day of Atonement. O ratou kece ya ratou lutu tiko mai ena rituals qori. Na ka me ra mai cakava o ira ko vakayabaki. Oti yabaki dua qai basika. Oti yabaki dua qai basika, o ratou na vitu qori. Ia o ratou na lima i sa na dua, o ratou me ka ni bula ni cava? Veisiga. Veisiga. Okay, o ratou veisiga o ratou. Okay, sa oti qori, ko sa qai lako mai na 26 ki na 27. Sa qai mai biu tale tiko kina na cava? E dua tale na veiyalayalati cakava o koya. Me sa mai tinia o koya, wrap up, sa qai tu na vesuki ira tale, vakavauci ira tale na Kalou ena dua na veiyalayalati me cakava o koya vata kei ira. Okay, qori taucoko na iyaloyalo ni bula e veiganiti ni bula na tamata ena iserau ni cava? Ni Kalou. Serau ni Kalou. Na Kalou savasava. Ke ko sa raica qori o iko na bula na iserau ni Kalou savasava, e sega wale ga ni savasava na yagomu, me savasava tale ga na cava? Yalomu. Yalomu. So na gauna rawa ni savasava. Okay, na sega ni rawa ni kaya vaqo e dua, na yalo ga, yalo ga, ka ni yalo qo. Kalou ni tuvana toka i ke na bula e veiganiti kei na kena iserau. Tukuna o koya na yalomu kei na cava? Kei na yagomu. Sa taura, matai ni Cesalonaika 5:23, vosa kina o Paula. Me vakasavasavataki kemudou na Kalou ni veivakacegui, ka me maroroi taucoko me kakua sara ni cala na yalomudou, lomamudou kei na yagomudou. Iko nanuma koto tu mai vei o Paula ya? Qori na ivalavala ga ni solevu, na ivalavala ni bula ko biuta toka na Kalou ena vunau ni soro. Na bula e veiganiti ni o tucake taubale ena mata ni Kalou savasava, Iko sa kau mai qo e matana mo mai tu cake. Okay, Sikeli? Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu, Masta, vinaka vakalevu. Okay, sa matata tiko, brother Seva, e? Matata vinaka. Okay, koya na vuna iko sa na raica kina. Sega ni rawa ni o kaya ga vaqo, o, na yalo ga, yalo ga me tu dodonu, sega ni rawa. Nona tuvana kina na Kalou, sega ni tu na ko vei ira yalo ga. Cava tu na koya? E yagomu tale ga. E? Qarauna na ka iko kania, qarauna na ka iko cakava. Kena ibalebale o kedatou dua na yasana, sega ni rawa ni o kaya vaqo, au sa set tiko qo. Vosota, sa oti noqu kanikani. E? Sa oti noqu kana vakaveitalia, sa noqu, a oti noqu gunu vakaveitalia. Sa set ya, sa caliva mai na yagoqu. Nanuma vinaka, isa na dua ni o na mai cabe cake tale tiko, e tiko kina na cava? Ka ni yalo. Sa savasava na yagomu, sa oti na ka ni, brother Seva, na gone ni matacaucau. Sa oti nomu kani. Sa oti na kani ya, vinakata na Kalou na cava? Na yalomu tale ga. Sega wale ga ni savasava na yagomu, me savasava na yalomu. Sega wale ga ni vinakati me savasava na yalomu, me laurai tale ga i cei? I yagomu. Yalo vinaka. Okay. Me yalo vinaka. E sa yalo vinaka sara qo, na yagomu tale ga me yago vinaka. Soni? Keitou sa na vakarai toka ni vaqo. Keitou na rai ni vaqo. Oi, so Soni. Smile o Soni, marau sara qo. Ei, o. Veisaumi qo o koya, wa sega nona ilavo. Sega nona ilavo. Bau galu tu mada ga, mera kila ra laqo ni levu tu nomu sede. Sega vakadua. E, oti ga ya. Qai laurai o Soni. Kani, kani. Kuvu na qara ni ucuna. A raica na ka tukuna qo. Veivakasavasavataki na bula ni serau ni Kalou qo. E vinakati kina na savasava ni yago kei na savasava ni cava? Savasava ni yalo. Emeni. Yalo. Dua ga se ruarua? Emeni. Ruarua. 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 Okay, cabe cake mai, iko na sotava, qo sa tou cabe cake tu. Sa lesu cake. Iko na raica sara qo, tiko kina na vakatabui ni matabete qo, nodratou lumuti. A taura. Okay, na nomu sa lumuti, sa vakatokai o iko, sa vakatokai o iko mo matabete vakaturaga. O, e qo lewe ni kurupu tiko na matabete vakaturaga. Cava tukuna na iVolatabu? O kemudou na itabatamata digitaki, na matabete vakacava? Vakaturaga. Vakaturaga. Rogoca, rawa ni laurai ga ni qo iko, iko bula tu vata kei iratou na matabete, wili tu vata kei na matavuvale. Okay, naba dua, that's okay. Ia kena ikarua, tarogi iko sara qo Jibola. Vakacava na qualification? Na bula e namaki vua na matabete qo. E tiko se sega? So me marautaka, sa ni tou marautaka wale tu ga na matabete vakaturaga. O marautaka wale ga na matabete, na qualification, na bula e veiganiti. Ke dua me rawa ni vakatokai me matabete, me veiqaravi ena iserau ni Kalou qo, e yali tu. A taura? A rawa ni tukuna e dua, okay, au sa wili, au sa papitaiso, na yacaqu volai tiko mai na rere. Na yacaqu volai tiko mai na dali. Ia laurai na bula iko cakava, na qualification ni priesthood, ni matabete. E tiko i kea se sega? Sega. Ya gona na bula veiganiti vata kei na iserau ni Kalou qo. Tou sa qai gutuwa cake tale na rituals ya. E dusi tale tiko mai sara qo. Kina lima na vakacabo isoro i ke. Na ka e dusia tiko na vakacabo isoro, baleta nona lako mai na noda qaqa. Na ka ena cakava na noda qaqa vei keda. A taura. Basika kina na vitu na solevu i sara qo, koya na vaka na bikini ni nona mai cakacaka o koya. Pasova, na isevu, Pentecost, na solevu ni veiwiki. A raica? Na uvu davui. Lako sobu tiko mai ya, mai raica iko na Siga Tabu ni cava? Ni veibuluti, e? E cava sa vo tiko vei keda qo? Keda qo sa vo sara tu ga e dua ga na solevu. E solevu ni cava? Vale taba ni? Vale taba ni kau. Vale taba ni kau, sega ni caka na vuravura qo. Lai caka i vei? Ko caka e lomalagi. Ya duadua ga na solevu ko sa vo tiko. Kena vo kece sa yaco oti. Sa fulfill taki kece ko na kena vo. Dou kakua ni vakasama niu sa lako mai meu vakaotia na ivunau se nodra ivakavuvuli na parofita. Raica na ivunau ko tukuni tiko ya. Karua Meli. Karua Meli na cola. Na gauna dou rogoci kina vaqo, dou kakua ni vakasama niu sa lako mai meu vakaotia na ivunau. Na ivunau cava da dau nanuma tiko ya? Sikeli? Sure, dou nanuma na vunau e 10. Io, dau levu na gauna dau tukuni tiko vunau e 10. E sega ni tukuni tiko na vunau e 10. Na vunau ni solevu ko era tukuni tiko, e? E sega tale ga. Koya iko raica tiko. Koya ko tukuna tiko, ko tukuna vaqo, io, me mai, koya na Tora, na Tora ko tukuna tiko qori. E? Koya me mai vakayacora. Sa dua na ka iko tukuna na karua. Na solevu koya lako mai, koya lako mai na vakacabo isoro se na dua. Lako mai o koya me mai vakayacora. A Tora, na ivunau e 10. E tu tani sara tu ga dua na yasana, dabe tani tu ga koya. Na Tora, ko ratou lutu mai ya. Dou via taroga dua na taro? Okay. Amen. Raica qori. Na vakanananu ni Mate i Cesalonaika, 5:23. Na yalomudou, lomamudou, yagomudou. Na yagomudou sa matata tiko. Ni vakadeitaka ga na vakanananu ni yalomudou kei na lomamudou. Okay, vosota tale, au sega ni taura rawa na ka tukuna tiko, kevaka au rogoca caca vukavuka, e? Okay, dau levu na gauna ni so na vanua dau caka kina na vuli qo. Au sega ni kila koya iko via taroga tiko mai se. Vaka na tamata era sega ni matata tiko vei ira na kedrau duidui na lomamu kei na yalomu. Au sega ni caca vukavuka tu na itukutuku, ira ka wale beka ga ura na turaga ni rogoca tiko na cavuta na Matai ni Cesalonaika 5. Sega ni koya na ka au taroga tiko mai. Alo. Sa yalo koya, e? Okay, caca vukavuka tiko mai na ka. Okay, cava dou rogoca kemudou, via vaya? Io, via vaya. Io. Yalo vata kei na lomamu? Io. Io. Okay. Okay, na yalo qo. Na yalo, na nomu vakasama. Na nomu vakasama, nomu vakanananu. Na lomamu, na idre. Na idre cikiciki ko dou tiko qori. Cava sa lomamu? Wele, au via lako sara ga qo, meu lako lai, lako mada i Suva, e? Okay, o sa via lako i Suva, na lomamu ya, na gagadre. Sa via lako iko, na idre qo. Ko idre, ko idre cikiciki sara koya. O sa via lako, sa qai plan o iko. Oh, e? Ia so na gauna vaqori, sa dre sara ga iko sa qai via lako. Okay, sa vaisulu mo sa lako. Oi lei. Mo sa qai nanuma mo iko, nomu vakasama. Ko na yalomu qo. Oi lei, a dodonu na tukuni qo, e au meu cava. E? Dua na cakacaka me caka i vale. Sa via gu na lomamu, vaqo gu, gagadre. Oti ya, sa qai cava? Vakasamataka qo me caka rawa. Kevaka au na lako qo na sigi caka qo, na mai cudruvi. Sa qai laurai, sa qai, era tamata ra vakaraici iko tiko mai. Rau tara na ulumu, lako vaqo, lako vaqo. Ko sa qai tukuni iVolatabu. Na tamata cava? Lomaloma. Lomaloma rua. Io, qori sara ga. Lomaloma rua, e a mekemeke na nona ivalavala. E rau veidre na ka iko guta tiko mo cakava. Vata kei na ka e tukuna tiko nomu vakasama ni dodonu me a caka. Qai laurai yagomu. Okay. Na gagadre se na idre toka ya, na gu ni yalo, e? Okay, o koya. Ni sa gu na yalomu. So na mada na gauna qo, sa qai tou plan o kedatou. Okay, me sa na caka dua na vamau. Sa vamau Sikeli? Sikeli sa vamau Jibera? Io, masa. Oi, na vakasama balavu tu qori, vaka au sa guilecava tale tiko, vamau sega. Okay. O ratou sa vakasama balavu. Okay, koya, ka mada na gauna sa qai caka kina nomu so, sa qai nodratou sigi sucu na gone. Sa tiko dua na gone i vale? Okay, sa tiko dua na gone i vale? Io. Ke sa caka na siga ni sucu. Iko tale ga, brother Meli, na cola, e? Me sa caka na siga ni sucu na buni gone tiko qori i vale. Okay, sa caka na siga ni sucu. Sa caka na siga ni sucu, kedatou sa na plan. A taura? Sa na nodatou gagadre kedatou me sa caka na siga ni sucu. Okay, oti ya sa qai vakasama na yalodatou. Me tou sa qai cakava na kena ituvatuva. Caka vaqo, caka vaqo. Oti ga sa qai lai matanataki, sa qai cakava na yago, me sa lai matanataki na siga ni sucu. E dua na kena keke taba tolu. E? Okay, me musu va na dua na isele cava? Isele kau. Io, isele tadovu. E? Me musu kina. Sa dau oti na soqo, a oti na soqo keda toka ivo, o keda dau cava, da dau veivakacaucautaki. Puu, na soqo qo, e? Lagilagi, ra lako ra tamata kau kedra. Se oti na soqo ya, kedatou veitalanoa. Se tu, iko ga dodonu me caka qo, qai kauta tu mai ya, e vo tu qo na kakana, ratou e via kana. A raica. Ya na sa mai rai lesu. So rau sa oti, kevaka rau sa veisotavi vinaka. O, vakamatalau na soqo qo, wananavu, duadua, ratou kana gona mai na tasiri vei keitou. E duadua. Okay. A tora na veitalanoa. E a na gauna rau veidre, na o yalo vata kei lomamu, e a na kedrau duidui. E dua na idre, ka iko gadreva. Na yalomu qai tukuna o koya vei iko na ka me caka. Okay? Oi, lei sa gu sara ga na lomaqu qo, meu tovolea mada e dua na bilo vuso qo. E se vai? Dua na bilo vuso. Io, masta. Io, ni keitou tukuna ga vaqo bilo vuso, ko ni vei totolo sara lomamu na ko na bia. A, ko na green juice ga lako tu qo. Okay. Okay. Okay, sa raica. O sa via gunuva sara ko ka vuso ya qai, okay? Guess toka ko, e? A qai tukuna na igu ya, na taste ko dau tiko vei keda. A qai tukuna na yalomu. Sega. Au na sega ni vakarokorokotaka kina na Kalou qori. E? Veitalia na levu ni gu, baleta na taste bud tiko qo vei au. Na yaloqu sa qai tukuna vei lomaqu. Ka e sega ni vakabau na ka au vinakata. Baleta na vakasama qo e tukuna vei au ni cala ena mata ni Kalou me maroroi na yago. A na veisoli ko e caka. Emeni. Wale, au sa vei sara qito sara ga, qito Viti vata kei na All Blacks, qito na siga Vakaraubuka. 4 na kaloko, wale, keu lako qo, na via suka tu ga mai na qito ya, a vale tekivu ni Siga Tabu. Koya dau caka kina so na qito i liu, caka na Vakaraubuka. Tekivu ni Siga Tabu ya, raici ratou na duru lotu, ratou se mai masu toka ga vakatotolo, dua na sanibai ya, ra qai vodo bati. Dua na gauna ya sa ka ni veiwalitaki tu, me dau caka ga na qito Vakaraubuka, baleta dau levu na lotu kavitu, ratou lai sarasara yani. Baleta ni kila ira chance ni sara qito ya. Ia na leqa me ra vakasamataka o ira ya. So na gauna ra tukuna eso, sa lasa ni keitou sa veicicivi mai vei matamata, e? Sa ra saga ga o ira me ra curu tani mai rara ya. A voleka sara tiko ni oti na qito. Me ra cici wale ga mai tuba, matadra lesu tale tiko loma ni rara, sa vo vica na miniti. Me ra tau ga mai na matamata i tuba, qai tekivu na cava? Na Siga Tabu, me ratou kua ni tekivu na Siga Tabu tu e loma ni rara i sana. Na stadium. Me qai tekivu na Siga Tabu, ratou sa tekivu na Siga Tabu ra car park. Dua ra kua ni vunivaivai, sa sanibai qori, ratou baini wale ga vakatotolo kea. Lave wale ga dua na masu ni sa Siga Tabu na vanua. Oti ya ratou qai vodo mai na basi. Kevaka ra kauta e dua na special bus, ratou na vodo mai na special bus ya. Tamosa ga vakaveitalia, e? O cei e bolei au na. A qai viviraki toka ko i loma, e? A qai viviraki toka ko i loma. A sega ni rawa ni vosa vakaveitalia vei ira ni sa cava, sa Siga Tabu na vanua. Okay, ya gona ko na veitalanoa ko e lako tiko. Na bula veiganiti. Na bula vakayago, savasava, sega wale ga ni bula vakayago, na bula vakacava? Vakayalo. Yalo. Sega ni rawa ni o claim-taka ni vinaka na bula vakayalo, tukuna na Kalou, nanuma tale ga na cava? Na yago. Na yago ko e vakavaletaki kina na yalo oqori. Me maroroi tale ga baleta oqori e vale tabu. Keitou claim-taka ni tou matabete. Ia vakacava na qualification ni matabete tiko qori se? Sa vakatabui vakamatabete. Me veiqaravi qualification sa na qo ni dua e kauta mai vei iko nona leqa. Nona icolacola mo betetaki koya vua na Kalou. Iko tukuni koya cake, se iko tukuni koya wavoki. Tukuni koya cake. E dodonu mo tukuni koya cake, iko sa raica e dua na leqa. Sa raica ena matabete na leqa. O leqa ya, iko bau tekiduru masulaki koya. Mo tukuna i cake. Se iko tukuna wavoki mada liu. Tamata qori qo. Broadcast ka brena. E qualification ni matabete a sega. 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 E sega. E yaco mai na ritual sa na qo. Me veivakarautaki tiko kei na kanavata ni lako sivia. Nanuma vinaka tiko ni bera ni yacova na kanavata ni lako sivia. E dua na isoro qori. Kakua ni nanuma sara tiko na ka ni yabaki dua. Nanuma tiko na ka ni veisiga yadua. A taura? Ni o bula tiko na veisiga yadua. Marautaka tiko na veisiga yadua nomu lotu, vakacabo isoro tiko vua na Kalou. E nomu nanamaki tiko kei na ka koya na yaco vakadua ena dua na yabaki ko tiko. Ritual, sa qai cakava koya na konitaraki, na gauna mai sogo kina na ivola. Sogo toka na tikina e 34 ni wase 27. Tukuna o koya, oqo na ivakaro sa vakarota ko Jiova vei Mosese me tukuna vei ira na Isireli ena ulunivanua o Sainai. Sogo na ivola. A taura? Na nodra mai toka o ira ena ulunivanua o Sainai. Tara mai na Lako Yani vata kei na vunau ni soro, na rau qori rau volai na ka kece e yaco na ruku ni ulunivanua. Na Lako Yani qori, wase 19. Rogoca qo, Lako Yani wase 19. Ki na vunau ni soro taucoko, me yacova na 27. Qori e yaco toka ena ruku ni ulunivanua, ena serau ni Kalou qo. Ka tauri koya toka e dua na yabaki vakacaca. Nodratou dabe toka na ruku ni ulunivanua, ka volai kina na Lako Yani 19 ki na 40 vata kei na vola ni vunau ni soro taucoko. E caka toka ena 20, ena ruku ni ulunivanua o Sainai. Ni bera ni tou na dolava yani na ivola ni Tiko Voli mai na Lekutu, me sa na cavu kina na keba. Sa na cavu na keba, me sa na toso na ilakolako mai na ruku ni ulunivanua. Ni oti e dua na yabaki na nodra mai keba toka kina na Isireli. Dua via tara, dua na taro. Matata ca sara. Iko sa raica, makataka toka na symmetrical design ko tiko. Ke vale iko sa rawa ni vakacala levu na ka caka tiko, e? Ke dua sa via tukuna, jei, e levu vei keda ke da sega ni qaqarauni. Levu vei keda sa mai leqataka tiko ga ko na bula vayago. Savasava tiko qo, e? Au, ke qo me kakana ke tukania. Au lako e dua na gauna sa ra via toso cake na ratou bula valotu so na lala. Au lako ni vaqo sa tukuna ratou, ko sa toso cake na rarama. Cava tou sa raica? Qo na, me kakua ni saqa vata na baigani vata kei na bele. Me vakapaisonitaka na dra. O dou. E? Lakolako dua na gauna sa mai tukuna ratou dua ni lala. Oi, sa na rourou me kua ni saqa. Kua ni saqa na ka kece qo, laukana ga. Me sa koda na rourou. Kemudou bau rogoca dua na gauna so via koda rourou? Ia, ia. Io. Ni mila. Ia, io, mila. Nodra sasaga tiko ira vaka me sa toro cake na cava? Na bula vayago. Nanuma tiko. Bula vayago. Me rau sota vata kei cei? Bula vaka? Ia. Yalo. Yalo. Symmetrical design, biuti kei ira na Kalou. Qori na bula ni serau ni Kalou. Sega ni rawa ni o qarauna wale ga na yagomu, ka sega ni o qarauna na yalomu. Sa ga me caliva na yagomu kei na rairai vinaka. E dua na deka iko taura voli tiko, sosolaki ira tiko na tamata tiko nomu tikotiko. Sega ni savasava na yalomu. A raica. Emeni, emeni, emeni. Sega ni rawa ni kena irairai ni vosavosa ka kece vaqo, na yagomu qai cava? Qai cala. Ya na vuna iko lako mai kina na ivola nei Paula, tukuna vaqo o koya. Wase, matai ni Korinica wase 6. Dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou. Yagomudou. A taura? Na yago. Kena ibalebale ni e Yalo Tabu, e Kalou savasava. Holy Spirit, e savasava. Dodonu me savasava tale ga na yago. Ko me vakaitikotiko kina o koya. A taura? Emeni. Kena ibalebale ko na raica ruarua. Na yalo ga me tiko dodonu, dua na vuna e basika mai kina? Sega. Sega. Cava na kena icavucavuti mai Sekaka? O iko na lalai ni Sekaka? A sega, sa lalai ni matacaucau nikua. Okay. Okay. A totoro tiko, e? Okay, iko na qai vakawilika tiko na ivola nei Paula, na ivola, na volavola lako mai ya. Na ratou veitalanoa na kosipeli o Jisu, ratou na nona mai bula vakatamata. Iko na raica tiko na laini ni volavola. Na bula me ra mai tu cake ira mata ni Kalou. Baleta tiko gona na ivakarau ni bula sa tuvana na Kalou. Me rawa ni ra bula kina na tamata era tusanaka ni ra mai taubale tiko na iserau lagilagi ni Kalou. Amen. O sega ni o mai lewai iko. Tukuna kina o koya, dou savasava me vaka niu sa cava? Savasava. Kalou savasava ko i au. Be holy, be holy, for I am holy. Dou savasava me vaka niu sa savasava. Iko na raica tiko na vakarau ni bula ya. E tiko ga qori, e vola ni vunau ni soro, volai vinaka tiko. Raica qo, ni tou waraka tiko kedatou na yearly festival, ko sa vo tiko e dua me yaco. Na cava? Solevu ni vale taba ni kau. Taba ni kau. Ni tou waraka tiko na gauna ya, e cabori tiko ga i sana qo na isoro kama, na vakavinavinaka kei na vakatutusa. Nanuma rau na rua ya. Thank you, Lord. Vata kei na cava? I'm sorry. Kere veivosoti. Ko na lima, ko ratou tiko qori, mai na wase e 1 ki na wase e vica? E 7. Ni waraka tiko na lesu mai nei Jisu, me da lai marautaka na solevu ni vale taba ni kau, na picnic. Ko e volai tu na ivola ni Vakatakila, na kana vata ni cava? Ni vakawati ni Lami. Kana vata ni vakawati ni Lami. Ko a ciqoma kina o Jisu na bilo ena Maciu 26, qai tukuna o koya vei iratou ya, tou na sega ni kania vata tale ke se gunuva vata i ke. Me yacova na gauna tou na kania ka gunuva vata tale kina ena matanitu nei cei? nei tamaqu. That's party, picnic, o na qai lai caka kea. Na vakamau a vosa tiko kina. Na caka vuli tiko baleta na italanoa ni na Luke 15 ni siga. E ca qori na vanua iko raica ni sa ra tekivu ra sotasota kina na cava. Sa ra sotasota kina na iVola Tabu. Era sega ni tasere, sega ni loose. Vaka ga na tiki ni jigsaw puzzle era dau cakava na gone, sa tekivu vakacabara vata na iyaloyalo. Okay? O keitou na bula vaya, bula ya kilai tale ga mai, e? Okay, me structure taki na bula. Okay, set. Dou via tukuna dua na ka? Kedaru tiko vei o kedaru, kedaru se tiko ga na sirosiro sobu mai ya. Wase 1 kei na wase 15, se daru sa cabe cake tale tiko na wase. Daru tiko cake na sani dua, na kena vakayalo. E so na gauna se bera mada ga ni vakayalo rawa tiko i sana qo, baleta ni se leqa tiko mada ga koya cava? Vakayago. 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 Sa. Io, ke se tukuna vaqo, sega, au sa vakayalo tiko, sa lako cake tale tiko dua na yasana, qai laurai vaqo. Sega, o iko se laurai vinaka, lesu tale i sana, e? Ko ni via mai claim taka ko i sana qo, ni ko cava? Ni ko se tiko vinaka mai sana. Laurai tiko qori. Io, ko ni nanuma ni ko tiko i ke. Claim taka tiko ga ni ko matabete, claim taka na matabete. Ia na bula ni matabete? E sega. Okay. Okay, Jerry. Dua na taro? Dou sa cava kina nikua? Sega? Okay. Tau Sava? Set? Totoka set. Okay, Vunimono? Naka. Okay, isa nanuma, raica, sa dodonu me sa vinaka, sa set. Au leqataka de qai yaco vei kemudou na ka tukuna dou na noqu qasenivuli. E tukuna koya na qasenivuli, Navi. Qo tukuna koya dua na ka keimami vuli toka, au cakava dua na, vaka me neitou case study, au sa qai lai present mai cake, au sa qai tarogi ira, o, sa set qori, e? Qai vaqo koya, Navi, ni sa na solia na taro. Dau levu qo dau solia na taro vei ira neitou group ya, neitou kalasi ni theology. Dau via kakara toka, e? Dau sa veigaluvi toka. A qai dau tukuna koya, okay, ni o sa solia na taro, ra qai galu na gone. E rua na ka tukuna vei iko. Naba dua, sa kasa vakavinaka na ka iko tukuna. Kena ikarua, kevaka sa sega ni kasa na ka iko tukuna, o ira na nodra galu toka na gone qori, ra galu sara ga ni ra sega ni taura rawa na vanua iko vakauti ira tiko kina. Na tou veigaluvi toka na mataka qo, na veigaluvi ni sa kasa, se veigaluvi ni dou sega ni toboka rawa sara ga na vanua vakauti kemudou kina. Ka dua na qase, o, sa fereferea sara ga. E? Okay, raica. Okay, au sa nuitaka ni sa na rawa ni matata vei kedatou. Iko na qai wili vola tiko na ivola ni vunau ni soro, se dua e tukuna vaqo. Tou wilika na vunau ni soro. E? Iko sa na kila. Okay. Vunau ni soro 11. Oi, qori na bula e veiganiti kei na iserau ni Kalou qo. Ena kena maroroi na bula vakayago. Era taura. Okay, o, wase 18, oi, right, qori na kena maroroi na bula vakayalo. Oi, wase 8 kei na wase 10 qo. Oi, qori keitou na matabete. Au sa sasaga tiko qo. Na vula mai qo, au sa na lai papitaiso, au sa na vakabau tu ki na matabete qori, sa na mai lumu. Oi, lako mai sana qo, tarogi iko tale koya, vakacava na qualification ni matabete. E, dou qai wilika tiko na ivola. Iko sa kila tiko na cava e lako tiko i loma. Ke o guilecava taucoko, nanuma ga qo. Na bula e veiganiti me bulataki ena iserau ni Kalou, iko mai tu cake matana. Vunau ni soro, sa mai sogo toka kina na dua na yabaki ni nodra tiko voli mai na ruku ni ulunivanua o Saineai na Isireli. Na qai dola na tiko voli mai na lekutu, tou na qai dola macawa mai qo. Sa tukuni vaqo, cavu na duru ni valelaca. Vivi na valelaca. Pack, dreke, nomu drekidreki. Me tou sa sasaga yani ki na vanua yalataki. Baleta ya na vanua eda lai vakarautaka kina na nona basika mai na noda qaqa. Koya e matanataki tiko qori ena Vunau ni Soro, wase 1 ki na 7, vata kei na Solevu Vakayabaki mai na wase 23 ki na wase 25 ni Vunau ni Soro. Ia na mataka nikua, e ya na Vunau ni Soro vei kemudou na wekada. Na valevu, brother Ma, au sa pasi lesu yani. Na valevu. Na valevu. Na valevu. Vinaka. O brother Mano tiko qori se sa tou sa cawadru mai vei koya? Matau kila nona leqa.